Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia video-na anga Rik Marak, da·alni tarik August-ni 21, Mongolbar sal. Ia video-ba adita koborangko knae ra·angna. Williamnagar Loyola College-ni chatro chatrirang 2023 bilsini 6-gipa semester NEHU porekkao adita department-rang gadang 10-gipa biapni ning·ao chu·sokgipa ong·angaha. Chu·sokaniko man·gipa chatro chatrirang Garo department-o honours dakgipa sakskumang gadang 10-ni ning·ao mark-rangko bang·bate man·e a·dok gimikko nambate dakanggipa ong·angtokaha. Skanggipa biapko Chinge B Marak, gnigipa biapko Griksilchi R Sangma aro gittamgipa biapko Tintin M Marak man·angaha. Apsan dake Education Department-o honours ra·gipa Dimchina J Momin skanggipa biapko man·angaha. Aro unbaksa poraie rimgipa Janubel J Momin bongagipa gadangko man·angskaha. Unbaksana English subject-ko honours ra·e poraigipa Tenia J Momin gittamgipa gadangko man·angaha aro chetgipao Adil Talchi R Marak man·angskaha. Economics Department-ni Chiama S Momin saksa kamkam snigipa gadangko man·angaha. Loyola College-ni ia namgipa biteko on·anira college-na mikkim rasong aro jattangna dal·a dakmesokaniko ra·baani gita ong·aha. NEP-ko ra·gatanioba Loyola College ge·sa ong·pae a·jani chadamberangna mikkangchinaba bidako pakwatanio nambe dakchakanirangko on·angengani koborna uiataha. Aro minggipin kobor, 2015 bilsini March-ni 4 tariko West Garo Hills a·jani Oragitok songni skulrango GNLA-ni manderang donga ine potchipe police dolrangni Sengbat Marakko gue so·otani bidingo minggni mokoldoma ka·aniko CBI jako ra·e am·sandianirangko dakangskalchina gita High Court pakwatangaha. Re·anggimin somoio police dolrang Sengbat Marakko GNLA Bobur dolni ong·a ine mokoldoma ka·angaha. Police dolrangni agananiko ra·chakna man·jae Sengbat Marakni pagipaba dosi donggijako skatang potchipe uni depanteko so·otasa ine jegale mokoldoma ka·angskaha. Police-rangni aro Sengbat pagipani ia ge·gni mokoldomarangko Meghalaya police-rangoniko nambate am·sandianirangko dakna gita CBI jako ra·angskana gita High Court pakwatangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana, an·tangni demechik ine sakgipinni manggisiko so·e gala. Jasana skang saksa Bihar a·doko songdonggipa K Kumarni demechik nokoni gimaahachim. Indake ua gimagipa me·chikko antisani ja·mano uni manggisiko song sepango man·aha. Indiba ua manggisiko name mikkang bimangko ma·sina gita man·jahachim, maina ua me·chikni manggisira so·angengahachim. Indake ong·eon K Kumar minggipa me·asa ua manggisiko an·tangni demechik ine akange uko so·e galaha. Maina gipin jatrangde manggisirangko so·e galrongachim. Iandake antisa ja·mano uni demechik nokoni manderangna video call ka·ataha aro anga an·tangde tangenga ine mina pagiparangna uiatahachim. Nokni manderang demechikni video call ka·atako nike aiao inman·aha aro uamang sakgipinni manggisikosa so·aha ine kentokaha. Iani bidingo da·o Bihar Police am·sandianiko dakna gita a·bachengataha. Pagipani aganani gitade ua ma·sina man·gijagipa mandeni manggisiba uni demechikni chola bara apsankon ganahachim aro ua gipinni manggisikosa demechiktangni manggisi ine so·e galahachim. Jasana skang uni demechik mikchatang baksa nokoni katangenba gipin biapo bia kae dongengachim, indiba nokni manderang uko gimaaha ine potchipaha. Da·o police ia mamilako sing·sandina gita K Kumar aro uni noktangni manderangko rim·aha. Ma·sina man·gijagipa manggisira sani man·jachim, name dake police-rangba da·o am·sandianiko dakna gita a·bachengataha. Minggipin koborko knae ra·angskanan, Williamnagarni JNV-o application form ra·chakani tarikko August-ni 25 tarikkona ra·doataha ine JNV-ni Principal Ravi Khan uiataha. Principal-ni uiatani gita ia application form-rangko maming tangka paisa gri Williamnagarni JNV aro DIOS office-oniko man·gen aro candidate-rang website navodaya.gov.in website-onikoba nina gita man·gen. Indake ong·eon 2024 bilsini class 6-na selection test-ko JNV-o ra·enga ineba Williamnagar JNV-ni principal uiataha. Aro minggipin kobor, Chief Minister Digital Learning Aid for Students Scheme-ni ning·o Williamnagar songjinmao chatro chatrirangna Digital Learning Aid M-Tab-rangko mejasani bako Chief Minister suale on·angan. Ia M-Tab-rangko jakkale chasongni kri poraia skianio nambate u·i ma·sie ra·na gita aro dingtang dingtang nanganirangna jakkalchina gita chatro chatrirangna didianiko on·angan. Ia programo Williamnagarni MLA Marcuise N Marak, Deputy Commissioner Vigor Agarwal aro adita department-ni officer-rangba dongpae bakko ra·angan. Unbaksana East Garo Hills a·jani game cha·giparangna Spice Mission ning·o dalchini bol bi·sarangkoba suale on·angjolangaha. Lakadong Mission-ni chu·sokaniko nikna gita man·e dingtang dingtang moslarangko tarigipa bolrangko ge·na gita sorkari am·sandianiko dakengani Chief Minister aganangaha. Spice Mission-ni gita game cha·giparangni dakchakaniko on·na gita aro uamangni gamani gadangrangko namdapatna gita bang·a cholrangko ra·bae on·na gita a·dok sorkari jotton ka·enganiba Chief Minister uiataha. Mission Organic Value Chain for Development of North East Region, MOVCDNER-ni ning·ao Bolero pickup gitalko East Garo Hills District Horticulture Office-na Chief Minister oprake on·angjolaha. Aro minggipin kobor, Help Us Help You kattao pangchake tanggitik nangchongmotgipa somoirango dakchakaniko nanggiparang 112 number-ona call ka·atenba police dolrangni dakchakaniko man·a gita am·gen ine Police Department paragataha. Ia namgipa ja·kuko de·anichi manderangni nanggitik nanganirango dakchakaniko on·na gita jotton ka·anian uamangni dakna nanggni kam ong·ani police-rang janapangaha. Ia number-ara police dolnasan ong·aigija gipin department-rang jekai sana bananio, wal kamarango chi bana ong·ani aro bangriani somoirangoba mikkangchi naljokatna gita dakchakaniko man·a am·gen ine Meghalaya Police Department uiata. Nanggitik gimiting somoio dakchakanirangkoba Police Department-ni dakchakanirangko nanggenchim ong·ode ia 112 number-ona call ka·atna gita man·gen. Nok wal kamoba ba bangriani somoioba chi dubiani somoioba na·simang ia 112-na call ka·ate dakchakaniko bi·atna gita man·gen ine Meghalaya Police uiataha. Aro minggipin kobor, South West Garo Hills a·jani Ampati jolo niamni a·palo a·dokni bolrangko Assam a·dokona salanggipa gariko GSU Zikzak Unit aro GSMC dolgni bakrime rim·na gita man·aha. Bolrangko gate salanggipa gari nokgipara Menur Mia ong·achim aro ia gariko bolrang baksa Tura DFO-na pakwate on·angaha. A·chik a·songni bol wa·arangko cha·ue badung sukanggipa gari nokgipani kosakoba raka ja·kuko de·china gitaba ia dolgni NGO-rang Zikzakni IC-na mol·molaniko dakangahani koborna uiataha. Mikkangchi ian dake kragija kamrangko ka·jachina gita aro a·dokni bol wa·arangko ripingna gita pilak ma·gipa pagiparang aro chadamberangko GSU Zikzak Unit-ni General Secretary Chaseng Marak didianikoba dakangaha. Unbaksana chiring chibisiko do·matrangko ka·sae jakkalchina gita aro uamangni dongram biaprangko tangatpiltaina gita sakantikon tarisamsona gita mol·molaniko on·angaha. Ia bang·gija koborrangkosan ia video ra·baa koborrangko knanganina sakantikon mitela.